O Vare, ili wuklung kathar semsangmilu, kala kathara kala khamashunga manglā sangmilu. Laa 151, tuichā 10. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipurwui relief camps naoshinaobingwui vang School on Wheel haophokmihaira. Poppy lui khavānaona khamataiya maram sāda Manipurwui kharang hong 877 square kilometers kāda sāshimānhaira da CM Birenna data phongmihaira. Laikyang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing maisai eina nganā ngarumsa. Manipurwui relief camps li ringda khalei naoshinaobingwui vang School on Wheels haophokmihaira. Naoshinaobing relief camps li pamsālala katam kashi machatkhavai athumna wortam kankhana chi gari eina vāshungmira. School on Wheels kachi hi akangli worshim kazat kaja gari eina wortam ungshung khamili kahāngna. Chithāda naoshinaobing china worshim mavāla school bus li library, smart TV, computer kala sports otyur sangmida chili chishotmei ngasolaga bus chi relief camps li vāki kachina. PTI pao athishurda sorkarwui angarān angayei chi aya Manipur Governor Anusuiya Uikey na tharkat kāmiya. Launch program Bal Vidya Mandir Complex li khuikāya. Governor na kahāng, kharam tarik 3 eina haokaphok rot khamarat hina naoshinao zangda mi thingthingli sāthuihaira. School on Wheels scheme hina katamnaobingli vāshungda kankhana wortam khuivāmira da Uikey na hānga. Zingkum 34wui alungli Manipurwui kharang hong 877 square kilometer kāda sāshimānhaira jida lei. Chief Minister N Biren Singh wui athishurda 1987 eina 2021 kumwui alungli kharang hong 877 square kilometer kāda sāshimānhaira. CM N Biren Singh na kahāng, 1987 atamli Manipurwui kharang hong pam 17,475 square kilometer kāda leikasā suitā mamānda 2021 kum 16,598 square kilometer ngasāhaowa. Forest cover suikatā hiwui maram khamataiya poppy khalingwui vangna da Biren na hānga. BJP na Manipur sorkar kasingwui eina forest land li leikasā encroacher 291 kādali state government na kashamshok kahaira ji. Reserve forest kala protected forest wui eina kasham kashok chi state wui apam ngatateidali kasāna kaji hāngda, eviction drive chi community akhali rinda kasā maningmana kajila Biren na machansanga. North East India li electric vehicles, EV, shichinpai khavai katom khami apong ngarānhaira. EV charging solution khami, A Plus Charge kala cutting edge charging technology company ChargeMode na ngashikta North East apamli charging facility haimira jihaira. Partnership chiwui manga eina North East apamli electric vehicles wui vang charging network ngarānmira jida lei. North East India li EV singkhuipailāk eina leida khaleili partnership chiwui manga eina kachangkhat ungshok ngasakra da A Plus Charge wui founder, CEO Samyak Jain na hānga. Kerala li kasā thāda sustainable EV shikachin hi apam kateilila company khani china ngarumda sākhangai phongshoka. Company khani chiwui kathem ngarumda North East apam thingkha lāngdali EV charge sākapai facilities haimira da ningrin leida lei. Women empowerment ningrinli ngasunda Assam Rifles wui shanao polo team semhaira. Assam Rifles Women Polo Team haokaphok machutwui angarān angayei aja Polo Ground, Mapal Kangjeibungli khuikāra. Angarān angayei chili dignitaries, sport ningkasangnaobing kala gender equality kakatomnaobingla vāzangra. Kazip chili Manipur Governor Anusuiya Uikey na masowo sāda vāzangra jiya. Assam Rifles Women Polo Team chili themlāk kahai Manipur shanao soldier la rifle women tharuk zanga. 2023 kum election process sāda athumli kapang kazak khuikahaina ji. Shanaobing china shipai kasā eina ngasoda Manipuri polo khangareo mathālāk eina tammaira ji. Sāda khalei hi Assam Rifles na local sport promote kasā kala shanao sanli empower kasā pheikarna da hānga. 2017 wui eina Assam Rifles wuili mayarnao polo team mang leisai. Ara shanaowui team la launch sāki kachiwui khamathān phongshokta IG AR South Assam Rifles South Inspector General Major General Ravrup Singh na kahāng, event hi sport luiram makānshokta sāki kachi akhana. Shanao sanli katom khami kala Manipur wui shanglāk kahai polo heritage hi khangkāmida Assam Rifles na rākhara thotlila katom khami kashir khami sāra da Major china hāngsanga. Pao hi NE Now li samphanga. Porompat Police Station li yangsangran case 3498 kāda nanpamda lei. MHRC team chairperson UP Saha na thānda Porompat PS li vākhayang tharan case hiyākha panpan kasā theikakhuina. Kala chi kaikhava 1999 kumli thākasang case la zanga da hānga. Manipur Human Rights Commission, MHRC na theikakhui athishurda 584 case wui investigation Sub-Divisional Police Officer mangna singsai. 2000 li thākasang rape case wui FIR aja rāshungda panpam kasā theilaga Justice Saha na police station chili mayākhangai vātlāk haowa. City Police Station Imphal West shong MHRC team na theikakhuili 1996 kumli thāsang kahai case zangda 958 case panpamda lei. Commission wui team china Keshrikao Saba Leikai wui ramnaobingli achāhon thang khararchan kasāla samphanga. MHRC team chi chairperson UP Saha, member KK Singh, secretary H Roshita, IGP Mamata Wakhengbam, kala under secretary, law officer and investigation team la ngasovāya. Yaruili Justice Saha na kahāng, MHRC na office mangli ot masāpamla, khaung ngatateidali human rights situation kathāli khala yangzata, human right violation wui otsak khalei tharan plain paper naoli maningakha HRCNet portal li complaint misang tharan Commission china makasho yangsangmilākra da Justice Saha na hānga. MHRC team na yaruili khararchan kasā chili shaikashinaobingwui maram, rameinao eina kasārnao pension, mangkhavai tara makhalei, National Food Security Act wui azingli sāmathāda mayaokhami, MGNREGA mathāda implement makasā hikathāwui vang mashun samphang kapai maram hāngchitheiya. MHRC wui annual report 2020 to 2021 State Assembly floor lila khuikāda police wui ot ngarutli investigation ot eina law and order ot ngateikhami darkar sāya kaji hāngngaira. Ot ngarut khaimihaiakha investigation thakmi zatkapai mang maningda yaruili khangashikla mathāmira da Commission china hāngsanga. Imphal Branch Custom Division Anti-Smuggling Unit na lupā 2.35 crore manwui nishari tukhuihaira. Officials na aya pao kashok athishurda nishari chi Guwahati shong chihovā khavai garili phungzat kasāna. Pao samkaphang eina phāvāda gari chi kupthang ngathor pung 7:30li National Highway 102 li samkaphangna ji. Garili zangkasā mipā china kateowa plastic khao hangmatili brown sugar 470 grams shaksāda phungzatsai. Chikathā nishari leikasā kateila phongshok phara da raid operation kazatli mahap khano khavai mipā chiwui aming maphongmiranga. Tukhui kahaiya chili NDPS Act 1985 wui azingli phuksāhaira. Aya sibon zingrot khamar lungli Manipur apam kaikhali theila tāda shim kala gari sākaza shokhaira. Jangipur kala Tera Imphal West shong theina korngui tākut kahai kala masina ram phankathui shoka ji. Kayāng khareili ngasām kasā gari four wheelers wui windshield tākhaimi kahai kala masina thingrong phurkatek la electricity line na sāchida power khamili sheikakhutla samphanga. Indian Meteorological Department nala ngashar khavai pao mida North East wui apam ngatateidali tarik 7 eina tangda orange alert zingshatwui vang khangarān sākhavai chishatmi. Zingshatna shim sākhayāngmi kahai chiwui vang sorkarna ngachonmira da hānga. Chief Minister N Biren Singh wui social handle li chishat khami athishurda zingshatna sākhayāngmi kahaiwui ama District Commissioner bingli misang khavai hānga. Unshimwuina sāchi kahai report District Officer bingli pohaira da hānga. Aya tarik 5 thangwui zingshatna sāchi kahaiwui vang khangachon kapo SDC or SDO li misang khavaiwui form la shokmihaira. Zingshat kala unshimwui hili katommi khavai Ukhrul District wui 03870265220 kala Kamjong wui 7630897455 hili ngakao vāpaira. India wui kashak kazāli pesticide mazang khavai chekchinlāk kahai norms haiya da aya sorkarna hāngda. Theishui namrali pesticide residue henda zangsaka da food regulator FSSAI li phenda khalei mamashungmana jihaira. India sorkarna tharkhami hi aruihon India wui hakmeikap chi spice brand khani, MDH eina Everest wui tungli ningkakharik shokda khaleiwui vangna. Ithumna theipai, yaruina dukanli theishui namra spice la masāla khalo ngachaili phaomeikap kachi MDH kala Everest wui spice audio li pesticide ethylene oxide henda zanga kachi leihaowa. Ethylene oxide hi kashak kazā kala spice li akha mazang khavai shikachinli kazang ari akhana. Ethylene oxide hi cancer zikapai chemical ngasāda kashak kazāli residue limit li henkahai tharan phasāli sāzikapaiwui ningkakashak leida khalei hina. Maram hi Hong Kong food regulator na ngavaoda Indian brand spice ban kasā leihaira, kala Singapore food regulator na Everest brand wui audio akha kakham leihaira. Chithāda yaruiwui leinganongli yorda khalei theishui namra MDH eina Everest wui zangda check sālui khavai FSSAI na sample khuimahungda lei. Union Health Ministry na tharkhamili kahāng, maximum residual limit kaja ethylene oxide hiyākha eina tangda zangpaira kaji hi sāzikapai masāzikapai yangkakhui athishurda food product ngatateidali limit ngateingaroka. Media report kaikhali Food Safety and Standard Authority of India, FSSAI na pesticide residue chi limit li tharāshi henda mayāmihaowa da hāngda khalei hi mamashungmana da ministry china hānga. Maximum residual limit, MRLs, zatkhanāli India wui ain sakmeithui kachili zanga da ministry china hānga. Spice tuishot hi zakshi meikharda theikhui ngasakda leida All India Spice Exporters Forum na phongshoka. Ethylene oxide hi ithumwui phasāwui eina kala athei shirai khami atamlila khangasā eina kashok chemical na, kala hi agriculture audio li shikachin hi sterilize sākhavaiwui vangda United States, Canada kala Singapore lila maximum residual level ngatateida mayāngaroka kachi forum china hāngsanga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur wui relief camps naoshinaobingwui vang School on Wheel haophokmihaira. Poppy lui khavānaona khamataiya maram sāda Manipur wui khararnga hong 877 square kilometers kāda sāshimān haira da CM Birenna data phongmihaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho sāserranu.